Aki mi kier a pidi rumannan pa nos por pone bon atenshon na loke Dios tin di bisa nos atraves di e hoben aki. Laga nos pone bon atenshon. Mi rumannan bon nochi, bon bini den e kas di Señor. Kon e siman a kuminsá? Tribulá òf dushi? Amen. Gloria na Señor. Kiko ta e speransa anto? Speransa ta e estado di animo den cual un hende ta kere cu loke ta desea of pretende ta bira posibel. Hendenan ta pega na speransa den momentonan dificil di nan bida pa evita cu nan ta cay den depresion. I e otro un banda, speransa ta un di e tres birtutnan di mas importante den kual ta duna konfiansa i apoyo na hende pa pasa den situashonnan difísil di nan bida, pensando ku un dia tur kos lo kaba. Tur kos bon ta kabando i nos ta bibando sin speransa. I kiko ta nos speransa anto? Laga nos un palabra di orashon. Señor Dios, awenochi nos bini ante Bo presencia. Nos ta recibi un danki, o Señor Dios, pa un siman mas cu Bo ta bendiciona nos cu ricamente. Señor Dios, Bo a prepara hende e mensahe aki, o Señor Dios, y permiti cu mi tin instrumento y abo ta esun cu ta papia atraves di mi tambe, Señor Dios. Danki pa tur cos awenochi guia e anochi aki, laga Bo Spiritu Santo presente, pasobra cu nos ta roga cu e tur, hunto cu pordon di nos pecado, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Jeremias kapítulo bintinuebe, versíkulo diesun. Dios ta bisa nos awenochi ku e sa kiko e tin pa nos, kual ta un futuro i un speransa. Dios ke pa nos hold òf para nos plannan un ratu i buska pa sa ta kua ta e plannan ku Dios tin pa nos. Beibel ta bisa nos den Salmo kapítulo 34, versíkulo ocho, laga nos pone un ratu nos man den Beibel. Salmo kapítulo 34, versíkulo ocho. Nos a yera? Beibel ta bisa nos den Salmo kapítulo 34, versíkulo 8, Purba i mira ku Jehová ta bon. Bendishoná ta e hende ku ta konfia den dje. Hopi bes nos ta kore bai ora nos tende tokante di Dios òf ora ku Dios ta yama nos pa nos tende i sa ki plan e tin pa nos. Ma Dios bes tras bes a kore tras di hende pa e por sa ki plan Dios tin p'e i pa Dios por skap'é for di lo pehor ku ta biniendo. Ma a sosodé ku tabatin un multitut na Genesaret i el a mira dos boto kantu di laman, den kual e piskadónan a kaba di baha for di nan i tabata laba nan redanan. I Hesus a drenta unu di nan i a roga Simon Pedro pa e por a bai un poko for di tera, i asina Hesus tabata siña e multitut for di e boto. I ora ku Hesus a kaba di siña e multitut for di e boto, el a bisa Simon Pedro, Bai na e lugá di mas hundu i tira boso reda pa kue piská. Ora ku Hesus a kaba di papia ku Pedro ku e multitut, e por a gradisí Simon Pedro pa e fabor asina dje i dese'le tur klase di éksito pa ku su kuementu di piská. Ma no, Hesus ku a bin muri pa nos i na nos lugá ku nos mester a muri, a bisa Simon Pedro, Bai na e lugá di mas hundu i tira boso reda atrobe. Dios ke pa nos ban un relashon mas profundo kuné pa asina nos por eksperensiá Su poder i Su gloria den nos bida i asina nos por representá Hesus manera Hesus a representá e Tata riba e kara di tera aki. Simon Pedro a kontest'é, Ku nos a piska henter anochi sin haña nada, ma riba bo palabra lo mi tira e reda. Lukas kapítulo sinku, versíkulo seis ta bisa nos lo siguiente kiko a sosodé ora ku nan a obedesé Hesus, Ku nan a kue hopi piská i ku nan reda a kibra. I Simon Pedro a keda maraviá ku e milagernan aki kual nunka a sosodé promé. A kai na rudia dilanti di Hesus, bisando, Bai for di mi, pasobra mi ta un pekador. I Hesus a kontest'é, bisando, No teme. No teme, Shandy, pasobra Hesus a salba bo. Pasobra di awor i adelante lo bo ta piskadó di hende. Hesus ta bon. Apesar ku Simon Pedro i su amigunan no tabatin futuro ni speransa, Dios a bòltu nan futuro, kual tabata un piskadó, i bai pèrdí pasobra nan a rekonosé ku nan tabata pekador pa transformá nan den piskadó di hende i ta testigu di e Reino i e gloria ku Dios tin pa hende ku a dual for di man, kual ta nos, i di e milagernan ku Dios ta hasi pa hende pa hende. Ta p'esei apòstel Pedro ta skibi den Dos Pedronan kapítulo unu, vèrsikulo dieseis. Laga nos pone nos Beibelnan ruman. Dos Pedronan kapítulo unu, vèrsikulo dieseis. Dos Pedronan kapítulo unu, vèrsikulo dieseis ta bisa. Pasobra no ta fabulá traha ku maña pa gaña hende nos ta sigui, ora nos ta hasi konosí ku poder i binida di nos Señor Jesucristo, sino ku nos tabata testigu ku nos propio wowo. Mi rumannan i mi amigunan, Pedro a papia kon Hesus a transform'é. Pedro ku no tabatin speransa solamente di ta un piskadó, ma ora ku Hesus a topa kuné, Kristu a kambia di piskadó di piská pa piskadó di hende. I asina Pedro por konta su testimonio ku awe nos ta lesa den su kartanan inspirá pa spiritu santu. Laga nos ban den Un Reinan kapítulo diesshete. Un Reinan kapítulo diesshete. Nos no ta lesa e kapítulo kompleto, pero nos bai kuminsá na versíkulo ocho. E promé ta kaminda Elias ta enfrentá rei di Akab i bis'é ku awa lo no kai. E di dos historia ta kaminda ku e biuda di Sarepta ta duna Elias pan buskuchi i e no ta kaba te dia ku awa kai atrobe. I e di tres historia ta kaminda ku e yu dje biuda ta muri, Elias ta hasi orashon i Dios ta kontestá e orashon ku resurekshon for di morto. Ma nos a ban para ketu solamente na e último dos historianan. Nos a haña un Reina kapítulo diesshete versíkulo ocho, rumannan. E ora ei Palabra di Señor a yega na dje bisando, Lanta i bai Sarepta, ku ta pertenesé na Sidon, i keda ayanan. I mira, ayanan mi a duna un biuda òrdu pa duna bo di kome. Asina el a lanta i a bai Sarepta, i ora ku el a yega na porta di e stat, mira, Tabatin un biuda i nan ta piki palu. I el a yam'é i a bisa, Pa fabor, buska un poko awa den un butishi pa mi bebe. I ora ku e tabata bai pa kue esaki, el a yam'é i a bisa, Pa fabor, trese pida pan pa mi den bo man. Ma el a bisa, Manera bo Dios ta biba, mi no tin pan. Solamente un man di hariña den un kòmchi i un tiki zeta den e putishi me, i mira, mi ta bai piki algun pida palu pa mi bai paden i prepar'é pa mi ku mi yu hòmber kome pa nos muri. E biuda no tabata bai bai duna Elias niun buskuchi for di e hariña ku el a sobra. Ma sinembargo, ta bai prepar'é p'e i su yu hòmber kome pa despues nan muri numa. Speransa a kaba. Ora ku hende ta lucha i bringa pero no ta mira salida mas, e hende ta bai entregá numa pasobra tòg no tin otro alternativa. Anto n'e momentunan ei, Dios lo presentá ku su milager, ku su speransa. I solushon na fabor di hende sin speransa. Dios nunka ta laga su yunan ni su kriaturanan na kai. Nos a sigui na versíkulo diestres. E ora ei Elías a bis'é, No tene miedu! Bai i hasi manera bo a bisa, ma traha un pan ku skuchi chikí for di dje pa mi promé i tres'é pa mi. I despues bo por traha unu pa bo mes i pa bo yu hòmber. Pasobra asina señor Dios di Israel ta bisa, E kòmchi di hariña lo no bira bashí, ni e butishi di zeta lo no bira bashí, te dia ku señor manda awaseru riba e superfisio di tera. E biuda a pensa dos bes promé pa duna Elias biskuchi for di e tiki hariña ku e tabatin, pasobra el a nenga e promé bia kaba. Ma ora ku Elias a bis'é ku ta asina señor Dios di Israel ta bisa, e biuda piensa ku Dios tabatin un plan i un speransa p'e i su yu hòmber e tabatin. Dor di a respondé na e òrdu di Dios duná dor di e profeta Elias, Dios a proveé pa nan tres te dia ku awaseru a kai atrobe. Dios a provee p'e biuda e parti físiko, sosial i mentalmente manera ku Hesus tabata hasi tambe pa e hendenan di su tempu i manera nos lo mester hasi tambe ku hendenan di nos tempu. Ma Dios kier duna tambe su speransa ku un dia maldat i sufrimentu lo kaba, su pas ku ta surpasá tur komprondementu, su amor Apesar ku hende trata bo malu, insultá bo i gañá bo, lo bo trat'é manera Dios ta trata bo. I su fieldat, apesar ku nos ta mira e malbado prosperá den su kaminda, nos lo keda na loke Dios ta bisa. Dios ta permití kosnan ménos bon bini den nos kaminda pa asina e por transformá i prepará nos pa bai i konta e mundu ku tin un Salbador ku a nase, muri i resusitá. Ku pronto lo bin bèk i e stima nan, e ke yuda nan i tambe salba nan. Despues ku Dios a obra un milager asina grandi dor di a provee kuminda pa nan keda na bida, awor e yu ta muri. Kiko ta pasando awor? Despues ku Dios hasi un milager asina grandi, semper ta bini un di dos prueba. Laga nos ban den un Reina capítulo diesshete, versículo diesocho te ku bintikuater. Dos Reina capítulo dies, un Reina capítulo diesshete, versículo diesocho te ku bintikuater. P'esei e muhé a bisa Elías, Ta kiko mi tin di hasi ku bo anto, o hòmber di Dios? Bo a bin serka mi pa trese inikidat na memoria i pa mata mi yu. I el a bis'é, Duna mi bo yu. Anto el a kue for di den su skochi i a karg'é subi bai kuné na e kamber ariba, kaminda e tabata keda, i a pon'é riba su mes kama. I el a sklama na Señor i a bisa, O Señor mi Dios, bo a trese kalamidat tambe riba e biuda serka ken mi ta keda, dor di laga su yu muri. E ora ei, el a rèk su mes tres bes riba e mucha i a sklama na Señor, i a bisa, O Señor mi Dios, mi ta roga bo, laga bida di e mucha akí bolbe. I Señor a tende e bos di Elías, i e bida di e mucha a bolbe den dje, i el a rebibá. I Elías a kohe e mucha i a ba kuné for di e kamber ariba i be den kas i e entreg'é na su mama. I Elías a bisa, Mira, bo yu ta bibu. E ora ei e muhé a bisa Elías, Awor mi sa ku bo ta un hòmber di Dios i ku e palabra di señor den bo boka ta bèrdat. Dios ta bon. Dios ke purba e otro hende ku abo i ami ta e persona ku el a manda pa hasi un diferensia den su bida, pa trese speransa bèk den su bida, pa trese amor bèk den su bida, pa trese kompashon bèk den su bida. I Hesus a hala serka i a papia ku nan bisando, Tur outoridat a wòrdu dá na mi den shelu i riba tera. Laga nos kue den Mateo kapítulo 28, versíkulo 18. Mateo kapítulo 28, versíkulo 18 ta bisa lo siguiente, I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duna na mi den shelu i riba tera. Kua di nos ta dispuesto pa Hesus transformá nos i manda nos bai ku e mensahe pa e hendenan ku ta muriendo i for sin speransa? Ami lo ke ta un di esnan ku Hesus lo transformá pa buska hendenan eifó ku e speransa aki. Ken mas lo ke ta un di nan? Miéntras ku Diabel ta usa diferente sistema moderno, kual ta lanta yen grupo ku ta yuda hende den diferente forma. Ma esnan ku drenta den organisashonnan aki ku bon intenshon lo resultá na e otro un banda. I otronan ku ta usa e nòmber di Dios, pero tambe tin e filosofia di nueva era, ta ganando tereno dia pa dia. I kiko nos ta warda anto pa nos ban ku e mensahe di speransa aki, ku pronto maldat lo kaba i ku hustisia lo reina pa semper? Ku Dios bendishoná nos awe nochi. Amèn. Awe nochi nos ta gradisi nos hoben Derby pa e tremendo mensahe i mi ta kere rumannan ta gosto Dios si nos wak kasi e mensahenan ta link ku otro e tèks e tèks ta anto no ta ningun kombersashon tampoko entre di e oradornan pero Dios ta bon e por ta hasi kompleto nes momento aki nos tin lanta para nos ruman Derby lo terminá su parti aki ku orashon nos ta bai Tene un pausa di 30 minuut, pa nos pasa patras, tuma poko yerba asina ku nos por sigui sobrá di e madrugá. Awe nos ba nos kabes pa palabra di Dios. Señor Dios, awe nos nos ta bira Señor danki kon bo por a papia ku mi, bo por a papia ku nos ruman tambe. Señor yuda nos ku nos no por ta tenidonan so, pero por medio di bo Spiritu Santu segun bo ta bai reaviva nos, reaviva nos atrobe, Señor Dios, i ku bo ta transforma nos ku nos por bai realmente ku e mensahe, Señor Dios, di.